الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, pasal ini sampay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in umul natu' sa bulan sin Ramadan. Alhamdulillah, kapiyaabut sin Allah in umul natu' sa 10 a gold sin bulan sin Ramadan. Amuna ini in pinakamarayaw ha bulan sin Ramadan, amuna ini 10 yan, ana kabin ashrul awakhir. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, apabila dumatung kaniya in ashrul awakhir, mapinda in katan style pag-ibadat niya. Mapinda. Ika-number one na hinang niya apabila dumatung kaniya in ashrul awakhir, shadda mi'zarah. Pahugutun niya in ukut sin tagyum niya. Pahugutun. Shadda mi'zarahu. Mahugut, biya' Tausug, mahugut in pag-ukut atawa pagsabitan, pagsinturun niya sa amu ini tagyum niya. Unu in nakawa' natu' duun? Unu in meaning niya? In meaning niya, malugay in sambahayang niya iban tindug niya. Hangkan na, in manga ulama nagdi-discuss unu in pinakamarayaw a i-welcome sa Laylatul Qadr. Nagdi-discuss in manga ulama. Unu in pinakamarayaw a hinangun sin Muslim, apabila sumud na in 10 a nakabin. Pasal duun nakabutang in Laylatul Qadr sa 10 a nakabin. Na. Bali, in kaibanan ha manga ulama, may magbasa sa Qur'an, manasbih, magseminar, malaingkan in makusug a desisyon sin manga ulama, way na pinakamarayaw a hinang sa 10 a nakabin sin Ramadan, ya sa tabiya', palugayun in pagtindug sa pagsambahayang. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. 10 ini nakabin, manga tuwan, in pinakamarayaw a hinang, pinakamarayaw a hinang. Malugay in tindug mu sa pagsambahayang. Apabila tarawih, malugay. Malugay tindug mu. Yan in pinakamarayaw a hinang ha lawm sin 10 a nakabin sin Ramadan. Apabila in first tindug mu, 5 minute, kailangan sa ashrul awakhir, 20 minute. Ma-change. Amuna ini laung sin Rasulullah, shadda mi'zarah. In Nabi Muhammad, apabila sumud na in 10 nakabin, mahugut in pagsinturun niya sa bagyu niya, at hati niya tagyum niya. In meaning niya, supaya di' mahulug. Supaya di' mahulug. Pasal manga tuwan, tabiya' ra kuman, na awn manga masjid, a kabakan natu', apabila tarawih na, in kabayaan nila, 1 minute. Fatiha iban Inna A'tayna. Fatiha iban Qul Huwallahu Ahad. Bang mi kabiyatu in basahun sin imam, nakugan in jamaa. Laung niya imam marayaw laung niya. Imam laung niya marayaw. Unu in nakarihil duun, a meaning sin jamaa. In meaning niya, way gana sin tau magsambahayang. Way gana nila. Maskin sumud sa masjid nagsambahayang. Apabila in kabayaan niya gumuwa' magtuy, wala' tiyabuk sin Allah in sambahayang, wala'. Tumtuma niyu tuud. Apabila in sambahayang sin kada isa katu'niyu, kadi makadihil gana, in kabayaan niya magsalam magtuy, gumuwa' na, in sambahayang mu yan tuwan, wala' tiyabuk sin Allah, wala'. Wala' tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila in nagsambahayang Jumaat, nagkhutba 30 minutes, na magdugdug. Mayta' laung niya malugay tuud in pagkhutba sin ustad yadtu na awn nagtatagad kaku'. Guwa' na kaw, kawari, way tiyabuk sin Allah in sambahayang mu, guwa' na kaw. Mayta' yadtu? Kailangan in sambahayang, laung sin Rasulullah, "أرحنا يا بلال. يا بلال، أرحنا. Bilal, bang na kaw, ka supaya dumatung in oras, a makarilaks aku, malaway katan problema ku." Yadtu in sambahayang, a tabukun sin Allah, apabila in sambahayang mu, ka makadihil kaymu gana, makadihil kaymu makaig sa problema mu, makadihil kaymu biya' kahantang pagkaun, na mabaya' kaw magganap. Pasal in pag-ibadat ini tuwan, na biya' da isab pagkaun. Apabila in manusiya' kaganahan, Allah, maglawag sa dugang. Awn pa duun. Wa gayru mikarigan, di' siya ganahan, na maskin liwag kaniya, di' niya maubus. Way laung niya gana ku magkaun. Allahu Akbar. Na tumtuma niyu tuud. Babai iban usug. Apabila miyari kaw pa masjid, timindug kaw sa sambahayang, Allahu Akbar. Gam gimanap in problema mu. Gam nagpangkat in problema mu. In kabayaan mu magsalam na kaw. Tuwan, wala' tiyabuk sin Allah in sambahayang mu, wala'. Wala' kaw nakalamud sa tiyabuk sin Allah in sambahayang niya. Pasal in Allah, in tabukun niya sambahayang, ganadu in nagsasambahayang. Ganadu kondisyon. Allahu Akbar. Ganadu. Allahu Akbar. Makapamung. Mayta' way piyalugay sin imam in pagbasa niya. Mayta' hangkaray da, tiyabuk sin Allah in ibadat mu. Wa gayru mika in imam, magbasa sa والضحى، والليل إذا سجى, laung sin ma'mum malugay. Malugay laung niya, mayta' in imam, ayaw niyu pabalik-balik ka mag-imam yan ka malugay. Tuwan, in sambahayang mu yan, wala' tiyabuk sin Allah, wala'. Wala' tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sambahayang mu yan. Pasal tumtuma niyu balikan ku, in dagbus sin sambahayang, a tiyabuk sin Allah, biya' kahantang pagkaun na di' kaw mabaya' humundung. Ganahan kaw. Allahu Akbar, ha. Yan in amu ini sabab niya. Balik. Ika number 2. Number 2. A parsababan, a mayta' mapinda in amu ini kahalan sin Nabi Muhammad, apabila dumatung in hampu'. Ikaruwa, a style sin Nabi Muhammad, أحيا ليله. In meaning sin أحيا ليله, tiyu-tiyu da dum sin bihaun, a manga dum in pagtugan niya. Tiyu-tiyu ra in dum a pagtugan niya. Awn niya 2 oras, 3 oras, magbati na isab in Nabi Muhammad. Bukun na just tubtub pa baran niya, sambil pa asawa niya, pamilya niya, batiun niya, mayta' tuwan. Mayta' tuwan. Mayta' bihaun, a hampuan na kabiin, in Nabi Muhammad, magbati, tiyu-tiyu ra in pagtugan niya dum, sambil asawa niya, pamilya niya, lapayun niya magbati. Mayta' tuwan. Pasal amuna ini in manga dum, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Amuna ini in naghuhula duun sa langit yan. Pitu lapis sa langit in naghuhula. Hisiyu yan? Manga malaikat. In naghuhula duun sa langit yan, one, two, three, four, five, six, seven. Manga malaikat, nahipu sin malaikat. Ha dum ini, anak kabin, hampu, duun sila magpanaug. Duun sila magpanaug. Hangkan na laung sin Qur'an, tatanazzalu, tatanazzalu. Imirin sin grammar sin Arab tatanazzalu, bukun bigla' in pagturun nila, bukun bigla'. Maubus in first langit, second langit na isab. Maubus in second langit, third langit na isab in pagbaba'. Sambil mahipu sin malaikat in lupa' ini, in manga kabayan natu'. In malaikat, apabila magbaba' atawa sumud pa bay mu, tulu in diyara niya. Tumtuma niyu. In malaikat apabila sumud pa bay mu, dumatung pa hula mu, tu in diyara niya. Katan karayawan sa dunya iban akhirat. Katan kabarakatan. Katan manga rahmat, dahun niya yan. Hangkan na, in bay, arisuran sin malaikat, wayruun pus sin tau niya. Wayruun pus sin naghula kaniya. Tumani tura, apabila in bay, kasuran sin malaikat, mabarakat in tau ya, pamilya ya, mabarakat in naghula. Apabila in bay, karisuran sin malaikat, wayruun pus sin tau niya. Maskin degree pa, abogado, siyuru na manusiya', inaubus niya, uri sumud kaniya in malaikat, wayruun pus niya manusiya'. Siyu yan, apabila in bay, kaun manga satwa niya. Satwa. Subay mahal di kita, di' ka in awn manga kaasawahan natu'. Mamisiya sa manga, amu ini manga satwa, duun manga decoration. Iban awn manga anak natu' subul, mahilig mag-basketball, na yaun si Jordan, nagbiyaan. Amu laung niya satwa. Allahu Akbar. Apabila awn ha lawm sin bay mu biya' yadtu, piyatindug sa taas sin TV, wayruun pag-asa sin bay mu suran sin malaikat, wala'. Di' sumud in malaikat. Sa awn manga satwa ha lawm sin bay. Maski nagsasambahayang pa in tau niya, wayruun kabarakat. Pasal di' sumud in malaikat. Ika number 2 ha bay, di' suran sin malaikat. Apabila nag-iipat iru'. Nag-iipat iru', di' sumud in malaikat sa yan ha bay, di'. Di' makakawa' sa kabarakat sin amu ini, Laylatul Qadr, di'. Pasal in Laylatul Qadr, amuna yan in pagbaba' sin manga malaikat, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Apabila in malaikat ka dumatung pa hula mu, dumatung pa bay mu, ikaw ini manusiya' kiyasabulakan sa di' maambat ha karayawan, di' maambat ha rahma, di' maambat ha kabarakat, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ika number 3, ha bay di' suran sin malaikat, nagkakalu in lawm sin bay. Tumtuma niyu tuud. Asawa, bana, nagkutkut, di' sumud in malaikat, di'. Di' sumud in malaikat sa bay, ha lawm sin bay, nagkutkut in pamilya, nagkakalu in mag-asawa, nagkakalu in manga anak, di' magsulut. Tumtuma niyu, wayruun tagaran mu sumud in malaikat. Wayruun. In bay, sumud mahipu sin malaikat, bay, mapakakumbaba' in tau niya. Mahilig magmaap. Maskin amu ini siya pa in nakawa' in kapatut niya, na maap laung niya, way problema. Allahu Akbar. Di' siya amu ini marasin, laung niya, pakababa' laung niya martabat ku. Di', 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 di'. In labi marayaw sa dunya tau, na mapagkumbaba' iban mahilig magmaap sa taymanghud niya. Pasal manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, apabila in kaday sa katu'tanu bihaun, nagpupuasa, ha lawm sa sakit ini, apabila awn dugal mu sa taymanghud mu, tumtuma, wala' tiyabuk sin Allah in sambahayang mu, puasa mu, jakat mu, haj mu, wala'. Wala' tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in puasa mu, apabila awn dugal mu ha taymanghud mu, na mataud biya' na, pamamasigit ilang. Mayta' yan, simud na isab laung niya in dupang ya laung niya. Simud na isab laung niya in marayaw pa laung niya, nabugtang na ya laung niya. Malaingkan nagsambahayang sila karuwa. Allahu Akbar. Na ikaw yan, amangi', in pangatayan mu sa taymanghud mu, in puasa mu, di' tabukun sin Allah, di'. Di'. Di' taymaun sin Allah in puasa mu. Maski unu in pagpuasa mu, di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' tuwan? In aturun sin Allah sa pag-amal natu', pusu'. Tumtuman itu. In aturun natu' sa tau, matampal. Apabila magpuasa, na, alhamdulillah, Muslim. Apabila sumud pa masjid, alhamdulillah, Muslim. Malaingkan in Allah, in iyaatur niya pangatayan. Unu in niyat mu sa pagsud mu pa masjid? Unu in niyat mu sa pagkari mu sa pagdungug mu sa lecture? Allah in aturun niya pangatayan. Apabila biya' ini, in kitaniyu in aturun natu' matampal. Sumud sa masjid, may alhamdulillah, magdungug sa lecture, mura-murahan, tabuk, dihilan sin Allah sa karayawan. Matampal. Malaingkan, way mu na kaingatan in pangatayan niya yadtu. Apabila in pangatayan niya, nangintirigan. In miyumus niya katu', katan mangi'. Tumtuma, in ikaw, ini-reject sin Allah in katan amal mu, di ha babaw sin dunya. Ya. Biya' da isab, naka-lecture ku kaniyu, kiyadungug kaniyu sa YouTube. Laung sin Rasulullah, mabaya' kamu umatud sa usug sa surga'? Laung sin manga sahaba, huun. Laung niya, aturan niyu in sumud sa masjid, tau sa surga'. Simud maas-maas. Maas-maas. Laung sin Rasul, amu in surga'. Bali hambuuk sahaba si Abdullah. Laung niya, kapiyan in maas ini, in unu in hinang niya, supaya kita makasud pa surga'. Kiyapiyan niya, unu in pagkapi niya, duun natug ha bay sin maas yaun. Kada malawm duun, lumingkud kasibun in maas, unu in hinang sin maas yaun. Natutug! Magbati lagi in maas yaun, umi ka dumatung in subu. Laung sin Abdullah, "O, aturun in pag-ibadat, talu ku. Talu ku in maas yaun na nakasurga' sa pag-ibadat. Aku," laung niya, "magtahajjud aku. Mataud in sunat ku malawm duun. Siya naghaguk. Mayta' ini nakasud sa surga' in maas ini?" Naka 3 days, way nakasandal si Abdullah. Nangasubu, "Maas! Unu in sabab mayta' nakabayta' sin Rasulullah in surga' kaw?" Pasal laung niya mismu aku, kiyarungugan ku sa simud sin Rasulullah in surga' kaw. Unu in sabab? Pasal miyari aku kaymu, natug aku sa bay mu, nangintirigan aku kaymu na, wayruun bukun mataud in sambahayang mu. Subu, manga waktu lang, wayruun tahajjud, way pagbasa sa Qur'an. Mayta' nakasud ka pa surga'? Unu in sikretu mu? Laung sin maas, "Di' ku na ibayta' kaymu, ka miyari kaw, nangintirigan kaw, kaingatan mu na hinang ku." Allahu Akbar. Bali, sung namig in sahaba yaun na nangintirigan sa amu ini, nakasurga' yaun na maas, tiyawag sin maas, "Kari ba kaw," laung. "Amura kuman," laung niya, "in kaingatan ku, hinang ku, hal dugaing sa sambahayang. Apabila," laung niya, "dumugal aku sa taymanghud ku, na di' ku dahun matug. Apabila," laung niya, "dumugal aku sa taymanghud ku, sibu' ra in nakawan niya in kapatut ku, atawa siyuntuk niya aku, atawa piyamungmungan niya aku, na di' ku," laung niya, "dahun matug. Ampunun ku magtuy siya." Laung sin sahaba, "Amuna yan in sabab pa kiyasurga' mu. Pasal in kamatauran sin tau, apabila karugalan niya in tau, maskin hangkatahun di' na dahun magbichara." Allahu Akbar. Ya, ampa pagsalam, ya, maskin pagbichara di'. Amu ini adat natu'. Apabila makapagkalu kaw, Allahu Akbar. May salam kaw, halaum di'. Maskin laung niya maraku sa kamatay. Way pag-asa mu sa surga', wala'. Allahu Akbar. Way pag-asa mu sa kasud mu pa surga'. Ya, pasal tumtuman niyu tuud in Nabi Muhammad, in nakabayta' sin Nabi Muhammad para sabab nakasud pa surga'. Unu in nakabayta' niya? Taud sin sambahayang? No. Taud sin puasa? No. Bukun ini nakabayta' sin Nabi Muhammad pagsud pa surga'. In nakabayta' sin Nabi Muhammad, mataud, isud natu' pa surga' duwa lang. Duwa. Taqwa Allah. Imin sin taqwa Allah. Layuan mu in katan-katan piyanglangan sin Allah. Hinangun mu in katan-katan pardakan sin Allah. Amu in taqwa Allah. Ikaruwa laung sin Rasul, kamatauran na makasud pa surga', husnul khuluq. Marayaw in pangatayan. Marayaw in pangatayan niya sa pagkahi niya. Amuna yan in majority, isud sin ummat Muhammad ha surga'. Taqwallah wa husnul khuluq. In meaning niya, baliktarun ta, in manusiya' mangi' addat, maskin magsambahayang pa, wayruun pag-asa sin kasud niya pa surga', wala'. Wala'. Maskin makapagtimpus pa. Allahu Akbar. Maskin magtahajjud pa, di' na matug. Malaingkan mangi' in addat niya. Wayruun pag-asa niya makasud pa surga', wala'. Wayruun pag-asa niya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Kaya, hangkan na, kailangan tuud, hangkan na in grammar sin Qur'an, aturan niyu ba? كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sa grammar, na laung sin Allah, tattaqun, giyamitan sin Allah sa fi'il mudari'. لعلكم تتقون. Giyamitan sin Allah sa fi'il mudari'. In meaning niya, in purpose sa puasa, supaya kaw makahinang ha mataud a ibadat. Mataud a manga sunnat, mayta' yadtu? In purpose sin Ramadan, supaya kaw makasuk pa Allah. Yan in kahanda natu', supaya kitaniyu makasuk pa Allah. Mayta' ini di' kitaniyu magkaun? Ibin natu' in asawa natu', ibin natu' in pagkaun, pag-inum, katan piyanglangan ibin natu'. Unu in kahanda? Supaya kitaniyu makasuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kaw makasuk pa Allah, naduhalan na kaniya sa rahmat. Rahmat, dihilan kaniya rahmat, pasal masuk na kaw kaniya. Allahu Akbar. Na apabila dihilan kaw sin Allah sa rahmat, makasurga' na kaw. Pasal amuna ini isud natu' pa surga' rahmat. Ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu. Na di' kaulungan sin Allah in malayu' a tau, malayu' ka di' niya kaulungan. In kaulungan niya masuk kaniya. Hangkan na laung sin Allah, واسجد واقترب. Apabila hi Muhammad, kamaproblema, na laung sin Allah, sujud kaw ka supaya kaw makasuk. Allahu Akbar. واسجد واقترب. Pasal apabila manusiya' kamasuk pa Allah, mataud in rahmat a irihil sin Allah kaniya, mataud. Mataud. Tumtuman niyu tuud. Apabila manusiya' kamasuk pa Allah, ika number one, di' siya dihilan sin Allah pikilan na makalarak. Di'. Di'. Di' dihilan sin Allah sa pikilan a makalarak, pikilan a makakangi', pikilan a makahiruhala, di'. Pasal masuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number two, apabila masuk pa kaw Allah, masuk kaw pa Allah, di' kaw dihilan sin Allah sa pamilya problema. Di'. Usug anak mu babai, di' kaw dihilan sin Allah sa makarihil problema sa kawman, makarihil problema sa ama niya, makarihil problema sa ina niya. Dihilan kaw sin Allah sa pamilya a makakuyag kaymu. In meaning niya masuk kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Amu ini manga sign na masuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Three, a sign na masuk pa Allah, di' dihilan sin Allah sa usaha haram, di'. Di'. In irihil sin Allah kaniya usaha halal. Apabila in manusiya' ka, in usaha niya sa dunya haram, in layu mu pa Allah, sobra pa sa langit iban lupa'. In antara mu pa Allah, in layu mu pa Allah, sobra pa sa langit iban lupa'. Pero apabila in manusiya' ka, in income niya pa dunya halal. Allahu Akbar. Halal, pasal dakula' a ulung sin Allah katu'taniyu, in dihilan kitaniyu sa usaha halal. Hangkan na hi Sa'd bin Waqqas, hi Sa'd bin Waqqas, pagtipunan sin manga sahaba. Mayta', tiyap-tiyap angkatun niya lima niya, irihil sin Allah kaniya duwaa niya. Rabbana, irihil magtuy sin Allah kaniya. Laung sin manga sahaba, "Sa'd, unu in sikritu mu yan, mayta' katan duwaa mu tabukun sin Allah?" Tumtuma niyu tuud. "Unu," laung niya, "in sikritu mu? Katan-katan duwaa mu tabukun sin Allah." Sa'd, manga sahaba in nangasubu kaniya. Laung ni Sa'd, "Ba'gu ku angkatun in isud ku pa simud ku, kaingatan ku in dayn hawnu. Unu in kapital niya, hawnu nakawa' in amu ini, pasurun ku pa simud ku ini." Hangkan na laung niya, in duwaa ku pa Allah, tiyatabuk niya. Na makaya natu' biya' yadtu. Tabiya' da kuman na. In kitaniyu, in tabiya' da kuman katu'taniyu, apabila angkatun natu' in tiyula sug, atawa unu-unu na manga suma, manga pagkaun, in katan natu', way na sa pikilan natu' in dayn hawnu, importante masarap. In lubak niya, Allahu Akbar, laung sin Allah, galaul ka lang, di' ku tabukun in sambahayang mu. Amu in resulta. Mataud katu'taniyu in malugay na nagsambahayang, way epekto. Way epekto. Allahu Akbar, naglima waktu. In anak niya bulaug. Allahu Akbar. In asawa niya sexy. Wala'. Mayta' ini? Nagsasambahayang aku biya' ini situation. Hoy! Atura in usaha mu. Atura. Atura in usaha mu, tuwan. Apabila in income mu, pangdupang. Unu in pangdupang ini? Halimbawa, TV. TV. Nagdagang ka TV. Laung sin mami, "Kondisyon!" Laung niya, "Kondisyon, kondisyon." Di' pa kakatawahan mu in awn larak niya. Kay ngata mu in awn sikreto larak. Ubus laung mu, kondisyon na kondisyon, 100%. Kondisyon. Na in mami ini nangandul na ka Muslim, na laung niya, "Okay." Pila? Nagsulut, nagbayaran na. Pagdatung pa bay, naka 3 days, nalarak. Nakakawa' kaw sa sin, makug makuyag kaw in ibi mu sa pamilya mu. In katan-katan nakabi mu yadtu sa pagkaun, parsababan, di' tabukun sin Allah in duwaa mu, di' tabukun sin Allah in puasa mu, di' tabukun sin Allah in sambahayang mu, di'. Mayta' yadtu? Iyakalan mu in taymanghud mu. Isda', isda'. Presko. Okay. Kaina may naat pa. Kaina, di' ba naka 7 days na? Ini manga practical lang, ha. Nagsuruy mari pa ilang. Isda', isda'. Presko. Presko, presko tuwan. Kaina may naat pa dimatung. Ini manga pag-check up, nagkatulisimud sin kimaung neta, naka 7 days na na-standby sa ice. Allahu Akbar. Unu yan usaha? Mangakal. Ubus pa, Allahu Akbar! Nag-ibdas na kay simud pa masigit. O karungugan mu lang in malaikat, "Hoy! Ayaw da ka sumud pa masigit, kanila tabukun sin amal mu." Allahu Akbar. Kailangan tuud i-check natu'. Number one i-check natu'. Umabaya' kaw sa tabukun sin Allah in puasa mu, iban amal mu mari pa dunya. I-check mu in kapi mu pag-inumun mu. I-check mu in kaunun mu. I-check mu in ibi mu sa bagyu mu. I-check mu in ibi mu sa sapatos mu. I-check mu in katan-katan ipikit mu pa baran mu. Allahu Akbar. Ha? Awn pa yan magsambahayang. Mari pa masgit. Unu in sulat pa taykud niya? Pawn shop. Oh, Allahu Akbar. In nakasulat sa bagyu niya, pawn shop. In meaning niya mahilig mananda sa pawn shop. Unu-unu. Tabukun sin Allah in riba. Allahu Akbar. Kailangan tuud manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hangkan na awn hadis, pakarisay sin manga ustad natu'. Awn maas usug, nagpapanaw. Kiyaubusan bawn. Ha, gitungan sin daan, kiyaubusan. Na di' na makakaya tumindug in maas yaun. Nagduwaa, "Ya Allah, tabangi aku, ya Allah. Ka di' na aku makakaya, naubus na in bawn ku. Di' na aku makatindug." Unu in laung sin Nabi Muhammad? Siyambungan sin Allah in maas yaun. فأنى يستجاب له. Biyaren na laung sin Nabi Muhammad hikatabuk sin duwaa sin maas yaun. In pagkaun niya dayn sa haram. In inibi niya sa bagyu niya dayn sa haram. In inibi niya sa sapatos niya dayn sa haram. فأنى يستجاب له. Biyaren na laung sin Allah in pagkatabuk sin Allah sa duwaa sin maas yaun. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn makapikit sa baran mu, sibu' ra in bagyu mu, kupiya mu, sapatos mu, panti mu, dayn sa haram, di' tabukun sin Allah in ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in dalil natu'? إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. In Allah, Malisin. Di' niya tabukun in sumujud kaniya, magduwaa kaniya, amalumi. Di'. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna ini in epekto, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, ikatu, in Nabi Muhammad mapinda in dagbus sin ibadat niya, apabila dumatung in biya' ini, hampura kumain nakabin sa Ramadan, أيقظ أهله. أيقظ أهله. Number one, شد مئزره. Ika number two, أحيا ليله. Tiyu-tiyu da in pagtugan niya. Ika number three, أيقظ أهله. Tuwan, mataud katu'taniyu in siya lang in mag-ibadat, in asawa niya, in pamilya niya, way pakialam. Tumtuma niyu tuud. Apabila ikaw lang in nag-ibadat, piyasaharan mu in asawa mu, piyasaharan mu in anak mu, di' da isab tabukun sin Allah in sambahayang mu, di'. Di'. Di' tabukun sin Allah in sambahayang sin usug. Apabila piyasaharan niya in asawa niya iban pamilya niya. Mayta' tuwan? Uy, amanat mu. Pasal in asawa iban pamilya, amanat kaymu. Na apabila wala' mu nahinang, way amanat mu. Na in way amanat niya tau, apabila di' katu'taniyu. ولله المثل الأعلى. Unu in pangatud mu sa tau, piyangandulan mu, di' ka pangandulan? Unu in pangatud mu kaniya? Piyangandulan mu sa 10,000. Wala' niya ini sampay. Pagbalik niya, in pangatud mu kaniya, zero. Di' mu na pangandulan, way pus niya manusiya' di' ka pangandulan. Na in Allah, ولله المثل الأعلى. Ini pangandul niya kaymu in asawa mu. Ini pangandul niya kaymu in anak mu. Ini pangandul niya kaymu in alta' mu. Ubus di' ka kapangandulan. Unu ba? Unu in bista mu? Unu in pangatud sin Allah kaymu? Nagsasambahayang, Allahu Akbar. In anak niya sexy. Allahu Akbar. In anak niya bulaug. Allahu Akbar. In asawa niya di' magsambahayang. Unu, tabukun sin Allah in sambahayang mu, di'? Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sambahayang sin usug. In asawa niya piyasaran niya, in anak niya piyasaran niya. Hangkan in Nabi Muhammad, apabila dumatung in biya' ini ashrul awakhir ini, batiun niya in asawa niya, batiun niya in manga pamilya niya. Mayta'? Supaya in kahanda duun, supaya sila karihilan rahmat, makakawa' sa karayawan, ha irihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha amu ini ashrul awakhir sa Ramadan. Bukun hadja in Nabi Muhammad in kabayaan niya makakawa', in kabayaan niya madamay, makakawa' in pamilya niya. Ya, na. Mayta' ini in katan Muslim sa dunya, dugaing in pag-welcome niya sa bulan sin Ramadan? Yan in question. Apabila dumatung na in Ramadan, mahipun in masjid. Maskin di' magsambahayang, magsambahayang. Apabila dumatung na in Shawwal, wala' na. In question, mayta' dugaing in pag-welcome mu sa Ramadan? Yan in question. Ba'gu natu' i-explain yan. Tumtuma na, ba'gu natu' i-explain. Na awn pangasubu. Unu in hukuman sin tau, ha Ramadan lang magsambahayang? Yan question. Pasal mataud, Ramadan lang makita' sa masjid. Malaway Ramadan, nalawa' na isab siya. May ustadz, pasal magsambahayang aku sa Ramadan, pasal in kabayaan ku tabukun sin Allah in puasa ku. Pasal laung niyu manga ustadz, apabila magpuasa, di' magsambahayang, di' tabukun sin Allah. Hangkan na laung niya, magpuasa aku, magsambahayang aku, Ramadan lang. In question, unu in hukuman sin tau, Ramadan lang in pagsambahayang? Pag-ubus sin Ramadan, wala'. Jadi question. Bali in sambung niya tuwan, in tau magsambahayang sa Ramadan, duwa in kahalan niya. Apabila in niyat niya, pasal duun lang siya diyaak sin Allah magsambahayang sa Ramadan, ha dugaing bulan, wala' siya naraak, kapir. Tumtuma niyu. Maski nagpuasa pa, nagsambahayang, biya' hādtu in niyat niya. Pasal amura kuman in daakan sin Allah pag-ibadat kaniya, pagsambahayang Ramadan. Wa, hati niya mikadugaing sa Ramadan, na way kita naraak maglima waktu. Tuwan, nagpuasa kaw, nagsambahayang kaw, in ikaw kapir. Kapir. Tumtuma niyu, apabila biya' hādtu in akida niya. Hati niya magsambahayang lang, pasal duun lang siya diyaak sin Allah magsambahayang sa Ramadan, pasal mabarakat. Apabila biya' hādtu in niyat mu, in ikaw nagpuasa, nagsambahayang sa Ramadan, hundung na kaw magsambahayang iban magpuasa, pasal kapir kaw. Mayta' yadtu? Basta awn i-reject mu sa' ini wajib sin Allah kaymu, kapir kaw. Na ini-reject niya in sambahayang dayn sa kabalig, sambil pagdatung in malakal maut. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Sumba kaw pa Allah, sambil di' dumatung in malakal maut kaymu. Wala' na yan, wala' na mayta' in Allah. Sumba in Allah sa bulan sin Ramadan, wala'. Wala'. Ya, Ramadan lang, wala'. Na apabila biya' hādtu in akida mu, Ramadan lang in pagsambahayang, pasal duun lang ini wajib sin Allah, in ikaw, apakarungug, biya' hādtu in akida niya, pindahi magtuy, pasal kapir kaw. Pasal in sambahayang, ha lugay sin yari ka ha dunya, ini wajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu, bukun na hadja bulan sin Ramadan. Lugar apabila na isab in manusiya', Ramadan, active in pag-ibadat niya. Puas Ramadan, nalisuan na. Umabiya' na. Hati niya Ramadan, active, kada waktu yari ha masjid. Pag-ubus sin Ramadan, na magsambahayang sa Maghrib. Pag-ubus Isya, wala'. Unu yadtu magsambahayang sa Isya, pag-ubus sin Subu, wala'. Malaingkan Ramadan, ana di' ma-absent. Subu, Duhur, Asar, Maghrib, Isya, present. Malaingkan, way na Ramadan, na awn yadtu, Maghrib, present. Isya, present. Subu, absent. Ala na Subu, Allahu Akbar. Unu na isab in hukuman sin tau biya' yan? Ramadan, active. Bukun Ramadan, lisuan. Na in sambung sa biya' yadtu manusiya' in style niya, na di' kitaniyu makapamung sa kapir. Di', in magpamung natu', very critical in iman niya. Pinaka-critical in iman sin tau biya' yadtu. Allahu Akbar. Laung sin sila Milikan, very dangerous in iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In biya' yadtu manusiya', Ramadan, makusug in ibadat niya. Puas Ramadan, malama. Malama in ibadat niya. In biya' yadtu manusiya', na critical in iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' da isab pamung sa manga kapir, di', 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 di'. Malaingkan, pinaka-critical, pinaka-dangerous, pinaka-makabuga' in iman sin tau biya' yadtu parkala' niya. Okay? Na balik. Balik kitaniyu. Mayta' ini mahalga' kātu'niyu in Ramadan? Mayta'? Pasal sin puasa? No. Hambuuk da in sabab mayta' nahinang in Ramadan mabarakat. Mayta' nakabidda' sa katan bulan in Ramadan bidda'. Unu in sabab niya? Pasal duun nakaturun ha lawm niya in Qur'an. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Nagbarakat in bulan sin Ramadan pasal sin Qur'an. Ya. Sawpama hadja duun na hadja nakaturun in Qur'an sa Muharram, magbarakat in Muharram. Atawa duun nakaturun sa Safar, magbarakat in Safar. Allahu Akbar. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. Yan in sabab niya. Bali, unu na isab in nakawa' naturun? Unu in nakawa' naturun? Ready kamu, unu in nausaha naturun? In nausaha naturun, siyu in manusiya', amalan ku sa pusu' niya in Qur'an, yaun sa pusu' niya in Qur'an, yaun sa utuk niya in Qur'an, yan na manusiya', itaas sin Allah in darajat niya di ha dunya. Tumtumun itu. Itaas sin Allah in pangkatan niya, itaas sin Allah in darajat niya di ha babaw sin dunya. Pasal adat sin Qur'an, tiyap-tiyap in Qur'an makasud ha utuk mu, tiyap-tiyap in Qur'an kabiyasa mu, tiyap-tiyap in Qur'an iyayuput mu, tiyap-tiyap in Qur'an hihalgaan mu. In ikaw manusiya', dihilan sin Allah sa halga'. Ustadz, unu in dalil mu? ق والقرآن المجيد. Ini pagsipat sin Allah sa Qur'an in Majid. ق والقرآن المجيد, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in meaning sin Majid? In Qur'an ku yan, laung sin Allah, nagdara sa darajat, nagdara sa amu ini kalabihan. Qur'an ku yan, laung sin Allah, kalam ku. In siyu in magbasa kaniya, siyu in maghinang priority kaniya, siyu in amu ini humati kaniya, itaas ku, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali bihaun, manga tuwan, mayta' ini tabiya' kuman way kabarakat natu'? Nita. In kamatawaran katu', tapi way kabarakat sin life niya. Wala'. Mayta' tuwan? Pasal inibutang mu in Qur'an ha taykud. Ibutang mu taykud. Dihilan ta kamu sample. Practical. Sawpama ikaw pamilya. Pamilya. Pamalima in anak mu. Asubuha in sarili mu, biya' diin in halga' sin Qur'an ha pusu' mu. May ustadz, umul satu. Putingan kaw. Pasal katan anak mu yadtu sa English. Wayruun piyaskul mu sa madrasa. Asubu na, pama asubu na. Lima in anak mu. Biya' diin in halga' sin Qur'an ha pusu' mu. Laung niya, "La ilaha illallah, mahalga' tuud." Hoy, putingan kaw. Mayta'? Maskin hambuuk anak mu, way mu piyaskul sa madrasa. Wala' mu piyaskul sa Qur'an. Wala' mu dihilan in utuk niya sa Qur'an. Allahu Akbar. Di' magpagikaputing mu. Na biya' ini in tabiya' kuman, in tabiya' kuman sa manga Muslim yaun. Pabicharahun mu, umbul satu agama Islam. O, pakabakan natu' manga ustadz, manga ulama. Pabicharahun mu, umbul satu in agama. Amuna ini makadaak katu'taniyu sa surga'. Amuna ini makadihil katu'taniyu karayawan sa dunya iban akhirat. Paglubak sin pamilya niya wayruun madrasa. Wayruun. Paglubak sin anak niya, bukun abogado, engineer, master, atawa doktora, wayruun madrasa. Allahu Akbar. Di' magpagikaputing mu. Kung ikaw muna lang mahalga' kaymu in Qur'an, mahalga' kaymu in agama Islam, priority mu. Priority mu, manga kataw-taymanghuran agama Islam, iskulan mu. Pangadian mu, i-recite mu, pasal mayta', ay mahalga' kaymu. Malaingkan, wala'. Pamanambaran, in agama mu, in number niya, number 10. Number 10. Bukun number 1. Di' baga in bayta' sin Allah katu'taniyu. Kailangan ku laung sin Allah makita' ku kaniyu in umbul satu in agama ku kaniyu. Umbul number 1. إن الدين عند الله الإسلام. Kailangan laung sin Allah makita' ku kaniyu umbul satu in agama ku. Ampa ta kamu tabangun, ampa ta kamu kaulungan, ampa ta kamu dihilan karayawan laung sin Allah. Ugaid makita' ku kaniyu in agama ku number 10. Bahala' kaniyu ha buhi' ini. Bahala' kamu sa buhi' ini, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaruwa, na apabila mababa' in martabat sin agama sa pusu' mu tuwan, bukun na kaw Muslim. Bukun Muslim. Hambuuk in makabatal sa Islam. Tumtuma niyu tuud. Mabatal in ka-Islam sin manusiya' apabila mababa' in martabat pangatud niya ha agama. Hambuuk yan in makabatal sa ka-Islam. Mababa' in pangatud mu ha martabat sin Islam. Mababa' in tingin mu sa agama Islam. Tabiya' da kuman na, na amuna in bihaun in mataud. Mayta' laung niya paiskulun ta in anak ta sa madrasa mahinang ustadz. Dihilan hadja zakat. Allahu Akbar. Tawagun hadja pakaurun sa kanduli. Allahu Akbar. Pasumbayun hadja sa manuk. Apabila biya' hāti pangatud mu sa agama sin Allah, nabatal in ka-Islam mu, nabatal, batal. من مبطلات الإسلام in mababa' in martabat sin agama duun ha pusu' mu yan. Ya. Na, balikan natu'. Himalga' ha pusu' natu', sambil pangatud natu', sambil sa agama Islam, in bulan sin Ramadan, umbul satu. Mabarakat. In sambung, pasal duun ini turun sin Allah in Qur'an. Ya? Hangkan laung sin Allah, بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن, unu in sunud kaniya? علم القرآن، خلق الإنسان. Ito rin in kinapag-arin sin Allah, الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان. Ikatu pa manusiya'. Ini butang sin Allah sa number one, Al-Qur'an. Ampa niya siyabbut in خلق الإنسان. Duun pa sa baba'. Laung sin manga ulama, mas mahalga' kaymu in Qur'an. Mas mahalga' in Qur'an dayn kaymu. Pasal mayta' tuwan, apabila pagguwa' mu sa dunya ka di' ka makajari Qur'an, ay lamud kaw sa manga binatang. Ini masakit. Apabila pagguwa' mu sa dunya, pagpamilya mu, ka di' ka makajari aturan sin Qur'an, ay lamud kaw sa manga binatang. Pasal in Qur'an, amuna yan in aturan di ha dunya. Hinang sin Allah. Aturan, arrangement. In Qur'an, amuna yan in aturan, biya' kahantang traffic, amuna yan in aturan sin traffic di ha dunya. Di ha Davao City, na awn traffic ay ini butang sin mayor. Apabila Davao City, 40 lang in dagan mu. Apabila red, stop. Apabila green, go. Amu in aturan. Ya. Na, apabila di' kitaniyu magad sa aturan sin city, unu in mayta' katu'niyu? Red, go! Unu in mayta' kaymu? Laung sin pulis, sangkaw. Lisensya. Pagkawa' sa lisensya mu, bayad kaw. Seminar kaw. Mayta' yadtu? Wala' kaw miyagad sa balaud. Kaya, yadtu, dunya. Balaud sin manusiya'. Na biya' ini balaud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kaw magad. Mayta' yadtu? Rugtul matu, rugtul mari. Mayta' yadtu? Ay, wala' sa pusu' mu, wala' mu ingat. Wala' mu hiyati in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In mayta' mu, dugtul madtu, dugtul mari, bangka madtu, bangka mari, maskin pula pa, go! Biya' ini mayta' mu katu'niyu, na apabila way na aturan sin life natu' sa dunya, na way na, way na kahalan natu' marayaw di ha babaw sa dunya, bukun di' kitaniyu magad sa aturan sin Allah. Yan in sikretu, laung sin Allah, الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. Na, manga tuwan. In pagturun sin Qur'an, na duwa ka klase. إنا أنزلناه في ليلة القدر. In Qur'an yan, tumtuma niyu yadtu. In Qur'an, wala' pa nakapanaug mari pa katu'niyu. Atawa wala' pa nahinang in dunya, ini butang sin Allah sa Lawh Mahfuz. Tumtuma niyu, ha? Lawh Mahfuz. Duun katan nakabutang in kakitab-kitaban, hinang sin Allah, ini pasulat sin Allah sa kalam. Duun nakabutang in sukud natu'. Duun nakabutang in kunu' kitaniyu matay. Duun nakabutang in amu ini, unu in kapalaran mu. Duun sa Lawh Mahfuz. Unu in laung, hawnu nakabutang yan? تحت العرش. Ha kababaan sin aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Ibnu Abbas, in luwag niya yan, panahun natu' sa 100 years. 100 years. In panahun mu hadja in Lawh Mahfuz. In luwag niya, panahun mu sa 100 years. Akbar. Duun in Qur'an. Kaya, pare, in-appoint na sin Nabi Muhammad, in-appoint na sin Allah in Nabi Muhammad an-Nabi na. Last Nabi, last propeta sa dunya. Kailangan tiyap-tiyap propeta dihilan sa balaud, kitab. Pare, nahinang na siya propeta. Ini panaug na sin Allah in Qur'an, Sa' dayn sa Fatiha, sambil pa Qul a'udzu birabbin nas. Tibu', dayn sa Lawh Mahfuz, harap mawn sa langit yaun nakikita' natu' sama'id dunya. Duun sa sama'ud dunya, duun nakatulun in Qur'an tibu'. Yan in meaning, laung sin Allah, إنا أنزلناه في ليلة القدر. In pag-release sin Allah sa Qur'an dayn sa Lawh Mahfuz, harap madtu pa langit yan nakikita' natu'. Na Laylatul Qadr. Unu in Laylatul Qadr? Bulan sin Ramadan. Tibu'. Fatiha sambil pa Qul a'udzu birabbin nas. Duun sa dunya yan. Duun sa sama' yan. Ini turun sin Allah. Yan in meaning, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Okay. Yan na sa langit. Mahinang ni Nabi Muhammad, propeta. Dihilan na sin Allah siya sa Qur'an. Pagdihil sin Allah kaniya sa Qur'an, 23 years, ampa nakumplitu in Fatiha, sambil pa Qul a'udzu birabbin nas. 23 years. Duun sa Lawh Mahfuz, duun sa langit yan, timurun in ayat sa hinay-hinay. Bukun bigla'. In meaning niya, in pagturun sin Qur'an, duwa ka klase. Awn bigla', dayn sa Lawh Mahfuz, harap pa langit, dayn sa langit, harap madtu pa Nabi Muhammad, in dayn sa Lawh Mahfuz, bigla'. Duun sa kay Muhammad, munajjam. In meaning sin munajjam ini, inut-inut. Inut-inut. Bali, unu in first nakaturun sa Nabi Muhammad, amuna yan in Iqra. Ya. Unu na isab in last nakaturun sa Nabi Muhammad, pasal matay na siya, in last, sa bichara sin manga ulama, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت. Yan in pagturun sin Qur'an, in nauna Iqra, in last, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. In question. Sa timpu sin Nabi Muhammad, nakasulat in Qur'an atawa wala'? Yan in question. Pasal nakawa' natu', sabab sin Qur'an, nagbarakat in Ramadan. Mabiya' in nahinang bihaun kitab, nahinang book, nakasulat. Unu in sabab niya? Yan kailangan ingatun natu' dayn sa bihaun. Pasal mataud katu'taniyu nagkukumpul sa Qur'an, di' niya kaingatan in unu in history sin Qur'an yaun. Kaya, ha timpu sin Nabi Muhammad, di' kalagihan sin Nabi Muhammad in hinangun kitab. Malaingkan, sa timpu sin Nabi Muhammad, nakasulat in Qur'an sa manga batu, manga pay sin kahuy, manga pay sin hulma, duun nakasulat. Mayta'? Timpu sin Nabi Muhammad, way pa manga katas. Way pa manga katas. Allahu Akbar. Duun hadja nakasulat sa manga batu, manga pay sin hulma, duun nakasulat sa manga dahun. Mayta' yadtu? Bukun priority sin Nabi Muhammad in hisulat. Di'. In priority. In priority sin Nabi Muhammad, maka-recite sin manga sahaba niya. Maka-recite sin manga sahaba niya. Hangkan na in kamatauran sin sahaba niya, recite nila in Qur'an. Di' kailangan hisulat, laung sin Nabi Muhammad, recite. In majority sin manga sahaba, o pwede natu' pa amun katan-katan sila, recite nila in Qur'an dayn sa Fatiha, sambil pa Qul a'udhu birabbin nas, recite nila. Hangkan yadtu, laung sin Nabi Muhammad, di' na kailangan hisulat, basta recite. Yan in nahitabu sa Qur'an sa timpu sin Nabi Muhammad. Bukun priority sin Nabi Muhammad in hisulat. Mayta'? In priority sin Nabi Muhammad, basahun niya. Dumatung si Jibril, basahun sin Nabi Muhammad. Maka-recite magtuy sin manga sahaba niya. In problema. Miyatay na in Nabi Muhammad. Dayn na in Nabi Muhammad, in nakasubli si Abu Bakar. Unu in nahitabu sa kinasubli ni Abu Bakar? Mataud nagbaliktad sa Islam. Mataud. Pasal, mataud in di' na magdihil sa jakat. Pasal laung niya in jakat yan para lang sa Nabi Muhammad. Di' na kami laung niya dumihil sa jakat, magsambahayang lang. Na laung ni Abu Bakar. Siyu kaniyu in magpaputas sa sambahayang iban jakat, bunuhun ku. Bunuhun ku laung niya. Hisiyu kaniyu in magsambahayang, ubus di' magzakat? Sawpama laung sin Nabi Muhammad, laung ni Abu Bakar, ka di' magtawbat, dahun ku magbunu'. Na, maskin unu in pagsulat, pag-lecture ha manga tau yaun na di' magzakat, di' makayari. Laung niya di'. Amuna ini tindug namu', magsambahayang lang, di' magzakat. Bali nahitabu', nag-order si Abu Bakar sa bunuhun in yan ha manga tau nagsasambahayang, malaingkan di' lang magzakat. Laung ni Abu Bakar, bunu'. In yan ha area, amu in tiyawag Ahlul Yamama. Ahlul Yamama, duun sa area sin manga Arab yan, manga tau magsambahayang lang, di' nila tanggapun in wajib in zakat. In zakat, ha timpu lang sin Nabi Muhammad. Sambahayang lang kami laung niya. Magbang, malaingkan, di' nila aksipun in zakat. Way zakat. Na laung ni Abu Bakar, ready kamu ka, bunuun ta kamu. Bali in Abu Bakar, in kamatauran sin sundalu niya, aw katan sundalu niya, recite sa Qur'an. Recite sa Qur'an, in kamatauran na sundalu ni Abu Bakar. In nangatak sa manga tau yadtu di' magzakat. In nahitabu' pagpait, yadtu manga maingat magbunu'. Kaingatan niyu pila in miyatay ha sahid? 70. 70 ka-recite sa Qur'an in miyatay. La ilaha illallah. Na sahid. Recite sa Qur'an, pagbunu' sa manga tau di' magzakat, 70 in miyatay. Pagdatung pa Madina, nag-isip-isip si Umar. Nag-isip-isip si Umar, right hand ni Abu Bakar. Diya niya mag-meeting si Abu Bakar. Supaya kaingatan niyu in sabab mayta' natipun in Qur'an. Laung sin Umar, Abu Bakar, uri kita magpikil, malaway Qur'an. Malawa'. Laung sin Abu Bakar, biya' diin in malawa'? Laung niya, way ka nakahati in manga recite sa Qur'an, 70 in miyatay. Umi ka biya' ini parkala', daran kita ini magbunu', mataud in matay recite sa Qur'an, malaway Qur'an. Malawa'. Maubus na matay naka-recite, malawa'. Na laung ni Abu Bakar, Umar, na unu in kaymu? Laung niya, kailangan laung ni Abu Bakar isulat. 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 Laung sin Abu Bakar, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Wala' nakarak sin Nabi Muhammad in isulat. Bid'ah. Allahu Akbar. Bid'ah. Na, si Umar, na di', way hundung pag-advice. Way hundung pag-advice sa kani Abu Bakar. Bali, ha kalugayan, ha pag-meeting nila, ha pagmisuwara nila kani Abu Bakar, nakawa' in akal ni Abu Bakar sa subay isulat. Advice Umar. Pasal tiyap-tiyap magbunu', mataud in miyatay ha huffaz. Na di' na matawag bid'ah, pasal laung sin Rasulullah, "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين." Dihilan sin Nabi Muhammad sa pikilan, unu in pikilan sin manga sahaba. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amu yan in first, ha pagsulat sa Qur'an sa timpu ni Abu Bakar, in lugay sin agama Islam, 12 years na. 12 years na in agama Islam, amu in pagbakwit sin Nabi Muhammad sa Madina, 12 years na. Nakasulat in Qur'an sa hambuuk aklat. In nagsulat, sahaba, asal secretary sin Rasulullah, si Zaid ibn Sabit in pangan niya. Asal secretary sin Nabi Muhammad, sa buhi pa in Nabi Muhammad, siya in narak ni Abu Bakar magsulat. In problema, pagsulat, naubus na magsulat sa amu ini piyagtabang-tabangan sin manga sahaba recite in Qur'an. Nakasulat, dayn sa Fatiha, sambil ka Qul a'udhu birabbin nas, malaingkan nakasulat sa pitu a basa. Amu ini pitu pagbasa. Pitu abasa Al-Qur'an. Bali, sa timpu ni Abu Bakar, na duun sa kaniya in yan. Miyatay si Abu Bakar, duun kani Umar. Namumu' si Umar, in yan Qur'an. Miyatay si Umar, in nakamumu' kaniya si Hafsa. Si Hafsa ini anak hi Umar, asawa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pagkamatay ni Umar, in simubli na isab presidente si Usman. Si Usman. Na si Usman, milyonaryo, mayaman. Awn na manga high-tech, awn na manga printing, awn na manga notebook, awn na manga pagsulatan. In timpu ni Usman, nahiluhala' in manga hula' sin Arab. Nahiluhala'. Mayta', dugaing in basahan sin Sham, dugaing in basahan sin Egypt, dugaing in basahan sin Iraq, di' magsibu sa basahan. Ubus, apabila kadungugan sin dugaing basa in, dugaing ha basa, di' niya kabayaan. Ay, ini papag-imama yan, bukun marayaw in basa niya. Way kimugdan in pagbasa niya kadugaing. Hati niya, na awn in amu ini, problema. Problema, di' pagsulud sa pagbasa sa Qur'an. Ha, Sham, Syria, dugaing basahan. Iraq, dugaing basahan. Makkah, dugaing basahan. Egypt, dugaing basahan. Laung sin Usman, o di' masolve ini, mahinang problema ha ulihan sin panahun. Mahinang problema sa ulihan sin panahun. Nag-meeting na isab hi Usman, iban manga sahaba, manga right hand niya, sa in marayaw, isulat in Qur'an sa hambuuk hadja basa. Hambuuk hadja basa, ka supaya mahambuuk. Unu in basa, ikapagmitingan in manga sahaba, basa sin Nabi Muhammad. Basa sin Nabi Muhammad, bangsa Quraysh. Hangkan na, amuna in bihaun in Qur'an natu', basa sin Quraysh. Lugatul Quraysh. In manga Qur'an natu' yan bihaun. Na, apabila basahun natu', in yan na basa, basa sin Quraysh. Allahu Akbar. Hiyambuuk lang. Way na ini sulat in, amu ini dugaing ha basa, dugaing ha biya' ini pagbasa, dugaing, hambuuk lang. Hangkan na, in tiludung niya bihaun, in pagbasa sa Fatiha, hambuuk lang. In tiludung niya bihaun, in pagbasa sa Alif Lam Mim, hambuuk lang. In tiludung niya, in pagbasa sa Yasin, hambuuk lang. Mayta', sabab sin pikilan ni Usman ibn Affan. Allahu Akbar. Nakasulat hi Usman. Pini' niya na isab in manga sahaba, magsulat sa amu ini Qur'an, sa basa sin Nabi Muhammad, bangsa Quraysh. Hangkan na in tawag bihaun sa Qur'an ini bihaun, sa kamaskiran natu', Mushaf Usman. Mushaf Usman. Ha, kadi, hambuuk lang in pagbasa, kan basa Quraysh yan, in pagbasahun natu' yaun. Malaingkan, in nagsulat yan, manga gagandilan na manga sahaba, manga ikhlas, manga mabuntul na manga sahaba. Di' kitaniyu magduwa-ruwa, ka in yan, in pagsulat yan, walang kulang, walang labis. Pasal mismu Allah in namayta', إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. In Qur'an laung sin Allah, kalam ku. Aku laung sin Allah in magparihala kaniya. Sa di' kaganapan, iban di' kakulangan. Suratu Hijr. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا لحافظون. Bukun biya' Tawrat, Injil, Zabur, wala' guarantee sin Allah, in parihalaun niya wala'. Wala' guarantee sin Allah in Zabur, Injil, Tawrat. Sa di' kaganapan iban di' kakulangan wala'. Hangkan na biya' ini nahintabu'. Ganap mangganap, kulang mangkulang in amu ini Injil, Tawrat. Ya, wala' na duun in original. Wala'. Giyanapan na sin manga pari, kiyulangan sin manga pari. Mayta' yadtu? Wala' guarantee sin Allah in Tawrat, Injil, na ma-preserve sa amu ini biya' dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In guarantee sin Allah, sambil kalarak sa dunya, di' kakulangan, di' kaganapan, Qur'an. Qur'an natu' yan. Unu in dalil? Suratu Hijr. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Yan manga tuwan, in timpu ni Usman, nakasulat in Qur'an bihaun yan nakikita' natu', sa in umul sin agama natu', 25 years na. 25 years na in umul sin agama Islam sa pagsulat sa Qur'an yan. Kaya, na bihaun pila na in umul sin agama natu'? 1444 na. In umul sin agama natu', 1444. In umul niya na bihaun. Kaya, na still, na-preserve in Qur'an, wala' kiyaganapan, wala' kiyakulangan, in Qur'an, duun magsabab, in dumayaw ka sa dunya, sambil madtu pa adlaw qiyamah. Unu in dalil? Duun ini connect sin Allah. Umabaya' kaw sa subaniyang ka sa dunya. Umabaya' kaw sa magparasahan ka sa dunya. Umabaya' kaw sa magparasahan kaw sa akhirat. Pag-iskul in Qur'an. Ingati in Qur'an. Agari in Qur'an. Unu in dalil? Dungugan niyu. Sa Suratu Taha. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Suratu Taha 123. فمن اتبع هداي, siyu laung sin Allah in magad sa Qur'an ku laung sin Allah. Mag-iskul sa Qur'an ku. Humati sa Qur'an ku laung sin Allah. فلا يضل. Imining sin فلا يضل, di' na malawa' sa pag-agama mabuntul sa dunya, di'. Di' na siya malawa' sa pag-agama mabuntul sa dunya. ولا يشقى. Iban di' na maproblema siya sa life niya ha dunya, di'. Di' na kaw maproblema sa life mu sa dunya. Di' kaw maproblema sa life mu. Di' kaw maproblema sa asawa mu. Di' kaw maproblema sa pamilya mu. Pasal guarantee sin Allah, in aku'y bahala'. Condition, basta magad ka sa kitab ku. فمن اتبع هداي, Qur'an, فلا يضل. Di' na magkangi' in pag-agama mu laung sin Allah, magad ka sa Qur'an. ولا يشقى. Iban di' ka kasigpitan sa life sa dunya, di'. Di' ka mahinang isab kahit isab tuka, di', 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 di'. Di'. Guarantee sin Allah. Imining niya, duun nakasalalay in tabangun kitaniyu sin Allah. Parayawun sin Allah in dunya natu'. Parayawun sin Allah in akhirat natu'. Duun nakasalalay sa Qur'an. Hangkan na manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Ha? Apabila mabaya' kitaniyu, biya' na lawbat na ini. Apabila mabaya' kitaniyu, sa sumaniyang kitaniyu ha dunya, na pasal in duun nakasalalay, palagkuun natu' sa pusu' natu', in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibutang natu' sa sarili natu', in Qur'an, mas mahalaga pa katu'. Tumtuma niyu tuud. Mas mahalaga pa in Qur'an ha asawa mu. Mas mahalaga pa in Qur'an ha anak mu. Mas mahalaga pa in Qur'an sa sarili mu. Bayta' tuwan, in manga sila yan ina' mu, ama' mu, pagguwaun ka sa dunya lang, pakaunun. In Qur'an, igun kaniya pa naraka', dahun kaniya pa surga' in Qur'an. Yan in katibay sin Qur'an, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na in advice natu', ha bulan sin Ramadan ini, ibutang natu' sa pusu' natu' in Qur'an. Unu in sign, labi-labi na biya' unu hampun na kabin. Ukaba in Qur'an basaha. Basahun natu'. Way na pinakamarayaw sa adlaw sin Ramadan ha hinang. Yadtu ba na magbasa sa Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Amuna ini pinakamarayaw ha hinang sa adlaw sin Ramadan, magbasa sa Qur'an. Bukun amu ini magsismis, atawa unu-unu manglibak, atawa mag-unu-unu ini, magbasa sa Qur'an. Pasal in Qur'an, apabila mabasa ha lawm sin bay, manaug in manga rizki. Mag-landing in manga rizki, manga kataw-taymanghuran ku agama, di' kaingatan. Mayta' yadtu nakakawa' ku sa biya' yadtu alta'? Pasal sin Qur'an, biyasa in Qur'an. Qur'an, manga kataw-taymanghuran. Matampal in ayat, فلا يضل ولا يشقى. In manusiya', butang niya sa pusu' niya in Qur'an, basahun niya in Qur'an, ingatun niya in Qur'an, janji' laung sin Allah. Di' ta kaw lawaun sa pag-agama mabuntul. Duwa, di' ta kaw dihilan sa life sa dunya masipit. Di'. Di' kaw dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alay ku. Di'. Amu hadja problema bihaun ini. Na in kamatauran katu'taniyu bihaun. Tabiya' ra kuman, sa kugdanan. Priority na in Qur'an, mikaun miyatay. Mikaun miyatay, kaway Qur'an, basahi sa Qur'an. Na biyasa niya mawn sa Qur'an, baling. Bukun pahala in nakawa' ka dusa. Mayta' yadtu? Wala' kimugdan in tajawid. Wala' kimugdan in manga hukuman. Bukun pahala in nakawa' mu ka dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na manga tuwan, maya maglumba-lumba makatamat sa Qur'an. Maglumba-lumba. Lalu kakulong niya, 30 minutes hangkan juz. O, mambiya' na. Aku laung niya, Natamat ku in Qur'an, 5 adlaw. Allahu Akbar. Magbiya' pa kalaw. Ganapan ku pa laung niya. 3 days. Oh, 3 days. Malaingkan katan-katan manga hurup yaun, way mu nabasa sa insakto. Biya' kahantang piyatapling mu in manga harap yaun. Na in harap yaun kari pa di' makaguwa' sa hukuman niya. Magduwaa kaymu, maminta' kaymu. Ya Allah, pamain ali alhamdu, kanabasa mu, alhamdu, na laung sin kha yadtu ka way kimugdan, marayaw pa laung niya kamulkaan ka sin Allah. Pasal laung niya way mu ini dihil kaku' kapatut ku. Hangkan na kritikal ah. Pami awn mag-imam, nadungugan niyu. Alhamdulillahi Rahmani Rahim. Laung mu kiyamulkaan ka sin Allah, imam. Allahu Akbar. Pasal in biyasa mu yaun na hurup, maminta' kaymu, magduwaa kaymu. Mayta', wala' mu nakarihil in kapatut niya. Allahu Akbar. Ya, kritikal manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ha? Na labi-labi laung mu ka imam, biya' Indonesia, malakas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na, unu in pahala makawarun. Allahu Akbar. Hangkan na, in tarawih, duwa in pangan niya. Duwa in pangan niya. Qiyamul Layl, iban tarawih. Maskin hawnu in yatun mu duun, ha pagsambahayang tarawih. Laung mu magsambahayang aku sa Qiyamul Layl. Allah. Atawa magsambahayang aku sa tarawih. Okay katan. Okay katan. Mayta' in tarawih natawag qiyam iban tarawih? Mayta'? Pasal natawag qiyam in tarawih, pasal malugay in tindug niya. Qiyam, tindug. Sambil in manga sahaba, mamimidpid in siki nila sa lugay sin tindug. Mamimidpid. Mayta' yadtu? Kada 1 rakaat 1 juz. Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pag'ubus, Alif Lam Mim. Sambil pa, Amanar Rasul, di' rumuku'. Hangkan yadtu, mamimidpid in siki nila sa pagtindug. Hangkan na natawag in tarawih, salatul qiyam. Okay, okay, ah. Kuwan na tuud, ah. Bukun biya' tabiya' ra kuman katu', bukun biya' yaun. Ala, wala dhalin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Allah, laung niya. Pag'ubus, laung niya Imam Express. Marayaw laung. Duun kita laung niya sa masjid yan ka express. Mayta', in tarawih, 5 minutes. Unu pahala makawa' mu? Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Ilayu natu' in biya' na parkala' manga kataw-taymanghuran ku. Hati niya, biya' kahantang, way rispitu mu sa ibadat pa Allah. Wala'. Way rispitu mu. In manga sahaba, kada 1 rakaat, 1 juz. Na di' katu' taniyu implement natu' biya' yadtu, mari in makabin, imam da kami makabin. May bahala ka sa, bahala ka run imam. Ikaw ra kami na paglingi si, "Assalamu alaykum," way na iban niya. Mayta' yadtu tuwan, pasal naanad kitaniyu sa shortcut. Naanad kitaniyu sa Fatiha. إنا أعطيناك الكوثر. Allahu Akbar. Tungaun pa tuud in أعطينا, tungaun, tunga pa, tunga. Na, laung sin manga jamaah niya, kulang in akal niya. Ah, yan laung niya. Papagimamun balik laung niya ka express. Way akal mu. Allahu Akbar. In ibadat, laung sin Nabi Muhammad, in kabayaan sin Allah mahantap. Mahantap in kabayaan sin Allah sa ibadat. Ha, apabila bukun mahantap, tumtuma niyu, ha, hadis, ha. Apabila pagruku' mu kabiyaan, uy, di' ta bukun sila sambahayang mu di'. Kailangan in sambahayang ma-straight in taykud mu. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, hisiyu-siyu in magsambahayang, di' ma-straight in dahar niya, di' ta bukun sila sambahayang, di'. Di' ta bukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwan, bukun langug in pag-ibadat. Allahu Akbar. Hangkan na kitaniyu, na subay langun natu' in tabiya' ra kuman, manga kaanakan natu', naanad sila sa manga tagna' pag-ibadat, labi-labi na tarawih, maglangug. Naanad sila sa manga tagna' pagtarawih maglangug, maghiluhala', nagtatarawih, nagpanayang duwa taykud. Di' bukun biya' yan tindakan sin agama Islam. Kailangan proper in pag-ibadat natu'. Mahanunut, mahantap in pagtarawih natu', manga kataw-taymanghuran. O di' mu na makaya hagayus, na apasa na isab in manga, والليل إذا يغشى، سبح اسم ربك الأعلى. Apasa na isab. Allahu Akbar. Na supaya medyo mahantap in pag-ibadat, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in, amu ini parkala' sin pag-ibadat natu' yan. Mayta' na isab natawag tarawih? Kaw na tu, ah. Mayta' natawag in salatul tarawih sa salatul qiyam? Malugay in tindug. In manga sahaba, tiyap-tiyap makaubus sa upat ka rakaat, hati niya duwa ka kuwan, ha, hati niya duwa ka salam, ha, upat ka rakaat, pasal malugay. Na, yastarih. Hangkan na natawag tarawih. Tiyap-tiyap upat ka rakaat, maglingkud sila, mag-inum-inum sa sahi. Mag-relax. Manga pila minit naka-relax sila, itindug nila na isab in sunud upat na isab. Malugay na isab. Pag-ubus sa upat, mag-relax na isab sila. Amu ini natawag salatut tarawih. Sambahayang relax. Ha, tumtuma niyu, ha. Kaya, na, kita' niyu na rin, kita' niyu mag-relax. Pasal mahupur ba in pagbasa natu'. Ha, mahupur in pagbasa natu', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, hangkan na, na di' natu', maskin unu in kusug sin iman natu', di' kita di' makakaya sa iman sin manga sahaba. Di' makakaya, di' kita di' makakaya sa iman sin manga sahaba. Approve, hati niya tabukun natu' yan. In iman natu', mas mababa' in martabat niya sa iman sin manga sahaba. Ya. Ka, in manga sahaba, apabila man mangdihil, magpakaun, in irihil nila, amu ini mahalga' sa pangatayan nila. In manga sahaba, amu ini mahalga' tuud yadtu, kabayaan nila tuud kumaun, amu ini irihil nila miskinan. In kitaniyu, dugaing, apabila medyo hapit na mabahaw, ha, way na pus niya, in manga isda' makatul na, may i-distribute sa manga miskinan. Yan in manga sahaba, apabila mangdihil, manaraka, pinakamarayaw alta' nila, pinakamarayaw isda'. Apabila mangdihil isda', na bukun pirit, isda' batu. Allahu Akbar. In kitaniyu, mangdihil, pirit pa. 7 days ba nakawa' nakat makatul na. Yan, tabiya' na kumana, sa kuglana na. Apabila nagdaragang isda', na way na mamika makatul na mapula in mata. Na laung niya, i-distribute sa manga miskinan, ikhlas. Di' tabukun sin Allah mayta', maski di' kaw di' mu kabayaan. Allahu Akbar. In ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtuman niyu tuud, in kabayaan sin Allah, proper, ikhlas, martabat. لن تنالوا البر. Qur'an na, لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' niyu masampay, di' niyu mahasil, laung sin Allah, in amu ini manga karayawan sa dunya, sambil pa karayawan sa akhirat, o di' kamu magsadaka, di' kamu mangdihil sa amu ini umbus satu sa pangatayan. ويطعمون الطعام على حبه. In manga sahaba, irihil nila in pagkaun nila. Amu ini pinakasuba nila pagkaun. Okay, apabila awn miskinan mangayu'. Bukun biya' katu'taniyu, hangkan na, laung sin manga ulama, in rep ini, nakarihil di sa problema, nakarihil kakuriput. In rep. Amu ini pagbubutangan magpa, nakarihil kakuriput. Mayta' yadtu? In tagna', apabila awn isda' mu, pasal wayruun lunan, mahalu lang, may ipangdihil. Pasal laung niya mahalu lang ipangdihil. Bihaun ini, may di' itaw sa rep. Pero laung niya magkangibu tau sa rep, laung kunsum. Way na. Way na aku nakapagdihil. Tumtuman niyu na isab manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, in shortcut ha makawa' natu' in rahmat sin Allah, ha bihaun. In shortcut ha makawa' natu' in rahmat sin Allah, sa nakabini ini hampu', hambuuk lang, ini namun natu'. Hambuuk lang. Magserbisyu ka sa pagkahi mu sa libre. Libre. Makakaya kaw magserbisyu sa pagkahi mu sa walang kapalit. Walang kapalit. Apabila mahinang mu yan, dumatung kaymu in rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in sikritu sin kakawa sa rahmat sin Allah. Kakawa sa rizki sin Allah. Kakawa sa ulung sin Allah. Kaulungi mu na in taymanghud mu. Unu na isab in dalil natu' hadis? والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Apabila laung sin Nabi Muhammad kakabayaan mu in ulung sin Allah, tabang sin Allah, rahmat sin Allah, kaulungan mu muna in taymanghud mu. Tabangi mu na in taymanghud mu. Kaulungi mu na in taymanghud mu. Ampa kaw kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga tuwan, ha bihaun, anak kabin ha bulan sin Ramadan ini, na ipakita' natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in kabayaan natu' in taymanghud natu', sa biyabaya natu' sa sarili natu'. Kaya, bang makajari lang, ilabi mu pa in taymanghud mu sa dayn sa sarili mu. Pasal amu yadtu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabiat sin manusiya' di ha babaw sin dunya. Dunya, apabila in tau, makaya mu in iyuna mu in taymanghud mu kaysa sarili mu, ha parkala' sin dunya, amu yadtu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan in makasusa, in makadihil katu'taniyu karukaan, in kamatauran katu'taniyu tabiya' da kuman, in kāku', kāku'. In kaymu, kāku' da isab. Yan in problema bihaun nagjatu katu'taniyu, ha. Tindug, kāku', kāku'. In kaymu, kāku' da isab. Way na, kaymu na katan. Allahu Akbar. Na yan in subay apasun natu', malawa', malawa' yan. Supaya kitaniyu kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang makajari lang, kāku', awn kaymu. In kaymu, kaymu da isab. Yan in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hati niya, maka-share mu in ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu, di ha babaw sin dunya. Mayta' manga tuwan, in katan-katan kitaniyu, in diin natu' putusun. Tumtuma niyu tuud, ha? Wayruun si mayaman, si ulama, si miskinan, si magsambahayang, si di' magsambahayang, in diin natu' sa dunya, putus. Putusun sa puti. Okay? Na apabila maputus na kaw, laung sin Rasulullah, in magad kaymu tulu. Hangkan, apabila manusiya' kamatay, laung sin Rasulullah, in makasilawak niya, karungugan natu', sin ku, sin ku, sin, sin. Mali, mali. Amu ini makasilawak sin tau, sung matay. Bang makabichara lang. Amu ini biya' magligkat na yan. In mapamung niya, sin, sin ku, sin ku, sin ku. Mayta' yadtu tuwan? Pasal in dakula' pa kasasat katu'taniyu ha dunya sin. Sin. Aturan niyu ba in nagpatayan? Aturan niyu ba in nagjangkian? Aturan niyu ba in nahiluhala? Unu in kapital niya? Sin. Sin. Aturan niyu ba in nagtinimbakay? Nag-agaw sa kamayor, nag-agaw sa ka-congressman, nag-agaw sa kakapitan, nag-agaw sa, unu ba, kagawad. Di' pag-agawan yan, sambil timbakun mu in taymanghud mu, o bukun pasal sin sin. Pasal laung niya, awn ira. Di', kita laung niya, makabi kita sa kuwan laung niya. Allahu Akbar. Sin. Hangkan hati manusiya', apabila magsakaratul maut, sin, sin ku, sin ku. Hoy, laung sin Rasulullah, in sin mu yan, tulu ra in kaymu. Tulu. Dugaing duun sa tulu yan, bukun kaymu. Maskin milyun pa sin mu. Unu in kaymu tulu, laung sin Rasulullah, nakaun mu, nahinang tai. Amu yadtu kaymu. Amu yadtu kaymu. Tu, kaymu. Nakabi mu sa bagyu mu, nahinang na trapo in bagyu mu. Amu yadtu kaymu. Three, kaymu. Amu ini nakasadaka mu. Amu ini nakasadaka mu, amu ini sin mu. Dugaing dayn duun, bukun kaymu. Bukun kaymu. Mayta' yadtu? Kita' niyu, in patay tulu in magad kaniya. Alta', pamilya, hinang. Malaingkan in first mag-back out, alta'. Back out. Yaun pa ha lawm sin bay, laung sin alta', bye-bye. Bye-bye. Amu, bye-bye. Mayta' yadtu? Way pa naputus in mayat, na in anak mu, nagbahin-bahin na sila. Kaku' in baya, ayaw kamu maklaku-laku. Kaku' in sin, kaku' in kotse, nagbahin-bahin na siya, ayaw pa kaw miyatay, way pa nakakubur. Piyagbahin-bahin na in alta' mu. Hangkan na laung niya, laung sin alta' mu, goodbye. Okay, ah. Pwede siya mag-back out sa miyatay, alta'. In pag-amuna yan, in dakula' pa kasasat kaniya. Di' na makalima waktu pasal di' paglawagan sa alta'. Tu, amagad sa miyatay. Humatud-matud pa pakuburan niya, ahli niya, pamilya niya. Pagdatung pa pakuburan, na anak niya pa in nagbutang pa liyang niya. Asawa niya in magtabun. Maskin hambuuk anak niya atawa asawa niya. Wayruun magad madtu. Wala'. Wayruun magad. Laung sin asawa, umikak kiyatabunan na. Bye-bye laung niya, Ram. Bye-bye. Biya' tuud sin anak, bye-bye. Bak, balik sa bay. Da kami ni mayat. Siyu in magpabin, walang iwanan. Laung niya. Walang iwanan. Hinang mu. Hinang mu. Apabila in hinang mu sa dunya ka wala' kimugdan in pagsambahayang mu, wala' kimugdan in pag-agama mu, laung sin wala' kimugdan yan, walang iwanan. Walang iwanan. Magdatung na in malaikat manga subu'. Man rabbuk? Laung sin amal mu, pukpukan niyu unu niya yan. Pasal way kimugdan in amal niya yan. Yan hinang sin amal mu, pasal way kimugdan. Pagpangasubu kaymu, man rabbuk? Laung sin amal mu, pukpukan niyu kadupang. Pasal wala' kimugdan in amal mu. Allahu Akbar. Awn pa yadtu, man nabiyyuk? Laung niya si Ustadz Muslimin. Na way na. Nakangingi na. Okay, ah. Umika kimugdan na isab in amal mu sa dunya. Nagjatu in amal mu, amal salih, kimugdan in pagsambahayang, kimugdan in pagpuasa, kimugdan in pagzakat. Man rabbuk? Ana tumindug. Tumindug siya. Tumindug in amu ini sambahayang. Brad! Hini-hini lang. Hini-hini lang, ayaw kaw pagpakusug. Kaingatan mu in tau ini. Aku in magdipinsa kaniya. Allahu Akbar. Bari mangasubu in mayat yan, "Siyu kaw?" Hello, aku bi sambahayang mu. Aku bi sambahayang mu, laung niya. Allahu Akbar. Man rabbuk? Isambungi. Rabbi Allah. Yadtu ka ha lawm sin pakuburan mu, tigid lawm, makabuga'. Awn mag-agas-agas kaymu. Unu in lanab niya? Unu in lanab sin ibutang mu na sa taste? Katan kamu naka-degree, pamalagringud ka sa taste. Apabila awn mag-agas-agas kaymu, amala, yan in answer niya. Unu in parasahan? Unu in parasahan? Muna tumindug sambahayang mu. Hoy, hoy, hoy. Ayaw pakusug in tingug mu yan. Aku in magkuwintru mu. Pasal in tau yaun, nagbati sa subu', marayaw in pagsambahayang niya, iyayuput in sambahayang. Ayaw ka masusa, ayaw ka masusa. Ubus in mayat, mangasubu. Siyu kaw yan, biya' malingkat usug, mahamut. Laung niya, aku ba in sambahayang mu? Ha pakuburan pa yan. Yan in walang iwanan, manga kataw-taymanghuran. In alta', bahala ka sa buhay mu, laung niya. In pamilya, bahala ka sa buhay mu. Siyu lang in walang iwanan, hinang mu. Hinang mu tuud. Hangkan na kailangan tuud in paghinang natu' di ha dunya, miyagad sa kabayaan sin Nabi Muhammad, kabayaan sin Allah, miyagad sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pasal duun natu' ikananaman in epektu niya. Apabila kitaniyu matay na, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, hangkan na manga tuwan, di pa sa pagsakaratal maut, kaingatan na sin manusiya' makasurga' iban makanaraka'. Kaingatan niyu. Kaingatan na. Allah. Hangkan na laung sin Rasulullah, siyu-siyu in tau, ari mabaya' matay, naraka'. Hisiyu in manusiya' mabaya' matay, surga'. Laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, way pa kamu mabaya' matay, in kabayaan namu' buhi' pa. Imi na naraka' kami." Laung sin Rasul, "Di', di', di'. Bukun biya' yadtu. Pasal in manusiya' apabila sūng na matay, ipakita' sin malaikat kaniya in hawnu siya harap, surga' aw naraka'. Ipakita'. Hangkan na in manusiya' maglingkat in mata niya. Matay. Pasal duun na ipakita' sin Allah katan-katan manga gaib. Surga', siksa' sa pakuburan, manga malaikat, duun niya na makita'. Hangkan na in katan-katan matay, aturan niyu, maglingkat in mata niya. Maglingkat in mata niya. Hangkan yadtu apabila kamu manga lasi, ha, apabila maglingkat na in mata sin sung mata, kailangan ibiyaan niyu, sapuan niyu baraya. Pasal nakita' niya na in amu ini kabutangan niya. Apabila in manusiya' nakakita' niya kabutangan niya surga', magduwaa sa, "Ya Allah, kawaan aku. Kawaan aku, ya Allah, malingkat in bay ku yaun, kaharapan ku yaun." Magduwaa pa. Pasal malingkat in harapan surga'. Ugaid in manusiya' kawala kimugdan in amal niya. Pagpakita' kaniya sa, "Guwa' na kaw ha naraka', in nagtatagad kaymu." Magduwaa, "Ya Allah, ayaw pa, pabalika pa aku dyan. Ayaw pa, sumpati pa in umul ku." Amu in niya, di' siya matay, di' siya mabaya' matay, naraka'. Naraka' laung sin Rasulullah sallam. Duun sa oras sin pagdatung sin malakal maut. Duwa in posisyon mu duun. Umi ka mabaya' kaw matay na, surga'. Umi ka mabaya' kaw di' pa matay, naraka'. Mayta' yadtu? Ipakita' kaymu in amu ini susungun mu. Hawnu kaw harap surga'? Apabila makita' mu in surga', makaduwaa kaw, "Ya Allah, patayan aku. Ya Allah, patayan aku. Mabaya' aku matay." Pasal surga'. Apabila makita' mu in nagtatagad kaymu naraka', makaduwaa kaw, "Ya Allah, dihili pa aku sa manga oras, ka mag-ibadat pa aku," naraka'. Pasal di' siya mabaya' matay, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan manga tuwan, balik-balikan ku. Bihaun ha bulan, 10 na kabi in adlaw, in kada isa kātu'niyu, pakusugun natu'. Ikaw ama, daka in asawa mu, iban anak mu, sa pakusugun in pag-ibadat. Maskin bukun dari ha masjid, duun na kaw sa bay mu, umi ka laulug kaw magsambahayang, na manasbih, atawa magbasa sa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya importante, amu ini kasabuan mu in pagpanaug sin Laylatul Qadr. Tumtuma niyu, ha? Bihaun, in Nabi Muhammad, nakita' niya Laylatul Qadr, sa biya' niya duun, 21. 21 in Nabi Muhammad, nakita' niya in Laylatul Qadr. Nabi Muhammad, nakita' niya in Laylatul Qadr sa 21. Hati niya bihaun na duun. Nakita' sin manga sahaba in Laylatul Qadr, 27. 27. Hangkan yadtu laung sin Rasulullah, "تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر." Para laung sin Rasulullah, sure, na ika-21 sambil pa 30 aw 29, jagahi niyu na in Laylatul Qadr laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sa yan in manga oras. Awn pa pakapin sin Rasulullah. Duun niyu tuud laung sin Rasulullah, jagahi. Sa amu ini 21, 23, 25, 27, 29. Amu laung niya witr. Ha, yan in nakabayta' sin Nabi Muhammad kātu'niyu. Dakula' rahmat in biya' ini, ididihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Magsiyaga kitaniyu mag-ibadat sa 10 adlaw lang. Laung sin manga sahaba, sawpama ini bayta' sin Allah in 1 tahun, duun ku ini butang in Laylatul Qadr, wala' na siyabbut, hawnu dapit bulan, na laung sin manga sahaba, jagahan namu' in 1 tahun. Jagahan namu' in 1 tahun. Okay? Pamalaung sin Rasulullah, jagahi niyu in Laylatul Qadr duun sa 1 tahun yan, duun ini butang, wala' siyabbut in unu bulan, wala' siyabbut. Laung sin manga sahaba, jagahan namu' in 1 tahun. Malaingkan bihaun dakula' ha ulung sin Allah kātu'niyu, siyabbut niya in duun sa 10 na kabi sin Ramadan, duun in Laylatul Qadr. Awn pa pakapin, laung niya duun sa witr. Unu in witr yan? 21, 23, 25, 27, 29. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaya, bali, medyo mahaba na in amu ini muhadara natu', labi 1 oras na, pasal 10:50 na bihaun in umul na, oras natu', mura-murahan. Alhamdulillah, dakula' pagsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in katumtuman ku in nakaleksyur aku ri, amu in limabay tahun pa, Ramadan da isab. Bihaun na isab kiyabalikan. Alhamdulillah, kay ini pa sin Allah in awn pa na buhi' pa kitaniyu katan-katan. Bali, kitaniyu bihaun, na aku di' ku na ma-sure in kaabutan ku pa in sunud bulan. Iban kamu, di' niyu da isab ma-sure in makaabut kamu pa bulan sunud, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali, in labi marayaw kātu'niyu, na bihaun na nakabi na manga adlaw, magmuhut-muhut kitaniyu. فليتنافس المتنافسون. Maglumba-lumba kitaniyu sa pag-ibadat sa bulan ini, anak kabin. Mura-murahan, itukbal sin Allah kātu'niyu in amu ini rahmat niya, iban ulung niya kātu'niyu, kasupaya natu' madawhat in ulung sin Allah, kasupaya natu' makawa' in surga' sin Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا. أن الحمد لله رب العالمين.